טייל פון די מצוה פון הכנסת אורחים, פון האבן געסטע, איז די מצוה פון ליווי, דעם באגלייטן דעם גאסט. א ענדע פונעם הלכה מוז מען דעם גאסט באגלייטן צוריק איין קילאמעטער, הויטע די מנהג איז דאס באגלייט מען דעם גאסט ביז דעם טור פונעם הויף אדער פיר איילן אויסערהאלב דעם טיר איינגאנג. ווען יעמאנט ווען דעם גאסט בלייבט אביסל אין דעם שטאט, ער פערט נישט גלייך, שרייבן מאנכע פוסקים גיבט נישט די מצוה פון לוויה פון בעגלייטן ווייל ער בלייבט אביסל נאך אין דעם שטאט. ווען ער פאראבשידעט פון זיינע פרוינד, זיי זאלן זאגן איינע דבר הלכה איינע הלכה, דאמיט זיי זאלן איינע דעם אנדערע געדענקען צום גוטן. מאנכע האבן דעם טראדיציאן צו זאגן דעם הלכה יחיד ורבים הלכה כרבים, דאס ווען גיבט איינע מחלוקת גיבט איין דיסקוסיאן אימער מוז מען גיין נאך די מערהייט ווען זיי פאראבשידען זיי זאלן זיי זאלן זאגן איין די ער זאל זאגען צו דעם גאסט לך לשלום און נישט לך בשלום.